Yer, le 20 mars, ti lazourne mondial pou lasante labous. E dan topik konversasion zordi, se sa ki nou pou aborde la bomatin, nou pou koz enn tipe lor lasante labous, bann konportman, bann habits, parey nou dir, bann labitid. E zordi, dan topik konversasion, nou akey Dokter Nazma Elizabeth, ki dantis senior dan Minister Lasante, ki nou pou koz enn tipe lor bann deleterious oral habits, parey nou dir, sa son version angle, me selman nou kapav dir li bann konportman ki arive. Alor, Sesel, fer ou konfortab pou topik konversasion. Dokter Nazma, bonzour. Bonzour, Carole. Koman sa va? Bonzour tou dimoun dan lakour. Bien, mersi. Mwa osi, mo bien, mersi. Zisteman, yer ti lazourne mondial pou lasante labous. Otour lazourne yer ki'nn pase? Yer, nou'nn plito share enpe linformasion lor lasante labous, ki ozordi nou pe fer sa zefor ankor parey. E tem, petet mo a koz enpe lor tem pou lasante labous pou sa dernie 3 an, i Be Proud of Your Mouth. E sa lane spesifikman, i Look After Your Oral Health for a Lifetime of Smile. Basically, okip ou labous, take care of ou labous pou ou kapav ena enn zoli smile for the rest of your life. E sa ki'nn fer nou swazir sa topik zordi, pou nou edik dimoun enpe lor bann move konportman, bann konportman ki afekte zot labous, spesifikman devlopman labous e fonksion zot labous. E letan nou dir lasante labous, ou fek dir smile, riye, koumsi letan nou smile, bizin, i inportan, nou pe koz ledan, nou pe koz nou lalev, koumsi i inportan letan ou gagn sa zoli smile, ou war tou ledan, tou kiksoz i bien, savedir ou pe pran bien swin avek ou labous, dokter? Yes, definitivman. E normalman, nou pou dir, fer si ou pe bros ledan, ou pe manz, ou pe fer bon diet, ou pe avoid bann kiksoz ki dou. Me ozordi, nou pou koz lor, parey nou dir, lor sa bann konportman spesifik pou ki afekte labous. Bann move konportman. Yes. Zisteman, ena bann detrwa move konportman ki dokter dir nou pou koz lor la, ki nou dimoun, i ankor pe fer san mazine ki so konsekans ki lefe i amene apre, swa lor nou lalev, swa lor nou labous, e nou pou zis al enn tipe lor premie, se bien si nou dir pous, sa ki nou dir tete ledwa. Dokter? Yes. Tete ledwa, digit sucking, nou pou dir an angle, ki boukou fwa nou war zot pe tete sa gro dwa. Me selman pasian i tant pou tete ninport ki ledwa. Ena ki al lor sa de tou la. Wi, sometimes more than one. Wi. Wi. E nou plito war li dan zanfan. I koumans dan zanfan. E letan i koumanse dan zanfan, bann ti baba, i normal pou zot met ledwa dan labous, pou tete ledwa. Nou war zot souvan met bann ti kiksoz dan labous. E sa i normal. E otomatikman, i arete. Apre 2 an, 3 an, zot pou arete. E zot fer li basically pou soot zot lekor, si zot upset, si zot pe gele, ouswa si zot bored, zot tant pou met ledwa dan labous, si zot lafin, zot met ledwa dan labous. E donn nou bann ti sign, as paran, ki dir sa zanfan i lafin, ouswa i swaf. Me nou konsern isi, pa arete. Si sa i pas 3 an, i pas 4 an, sa zanfan i ankor pe fer li. E la, i vinn enn konsern akoz i kapav afekte devlopman zot labous, i kapav afekte fonksion zot labous. E nou paran, i inportan pou zot realize koudir la, zot bizin interfer pou zot aret sa zanfan. La, sa paran i kapav fer bann ti zefor kot, si sa, usually nou pou war koudir sa zanfan i fer sa, letan i bored. Letan i pa pe fer nanye, i bored, i pe rod latansion. E ou bizin realize kan ki sa zanfan pe fer, ou sey distract li. Ou fer li fer kiksoz pou servi so lame. Petet ou fer li desine, ou donn li Lego pou zwe avek, or ou fer li involve avek ou letan ou pe kwi manze, ouswa ou pe plante deor. I tant pou, petet sa zanfan pa pe gagn ase latansion, i tant pou, enn sans pou bond ek sa zanfan pou fer kiksoz ek li, e distract li. Dimoun lontan pa dir pas fey margoz lor la, fer bann kiksoz kouma pou zot anpese. Sa i enn lot teknik. Kot ou met kiksoz ki pou fer sa zanfan pa met so lame dan labous, i pou per pou li met lame dan labous. Sa i enn teknik ki nou kapav servi. Enn lot teknik, ou met li devan laglas. Ou fer li tete so ledwa, kot i war. Devan laglas, pou fer li war. I war i vilin, i pa zoli, i war ki manier so figir ete, i pe tete ledwa, i tant pou dekouraz li. E ou mem fer li konpran ki si i pa pe tete ledwa, kanmem i pa pe tete ledwa, so figir pou vinn koumsa, pou vinn sa fason si i kontigne. Kanmem i pa pou fer li devan dimoun, selman so figir pou vinn parey i ete, i pe tete ledwa. So, sa bann diferan fason pou kapav dekouraz sa zanfan. E nou mem, nou pa ankouraze ki zot kritike, bate, ou pa pou ed sa zanfan. I montre koudir pa ed sa zanfan, si ou pou fer li koumsa, i tant pou fer li, i pa pou fer devan ou, i pou al fer kasiet. Pou pa war. So, plito, wi, pou pa war. Plito ou ed li, ou motiv li, ou ankouraz li pou li aret sa habit. Donn li bann motivasion, parey si pa tete ledwa pou, i depan kantite fwa sa zanfan pe fer. Si pa tete ledwa pou 1 ertan, pou 2 zertan, Petet si kontan get so kartoun, ou les li get kartoun. Bann ti rekonpans ki ou donn li, si li pe fer sa zefor pou li arete. Pou li arete. Me si sa zanfan i persiste, ou'nn fer tou sa zefor kot lakour, li pa pe arete. Li pe ariv dan 6 an, so ledan permanan pe vini la. Li pe grandi, so labous pe devlope, so ledan permanan pe vini. La nou pou bizin get involved. Usually sa paran pou bizin amenn sa zanfan fer so check-up toulezan ki nou ankouraze, e sa dental therapist, sa dantis zanfan pou war li. Si pa war, ou bizin inform li ki sa zanfan pe tete ledwa, li kapav donn ou bann ti lankourazman, bann ti fason fer, e mem koze ek sa zanfan, parey letan paran koze, letan dantis i koze, ena diferan lefe. Me si persiste, sa zanfan i stubborn, li pa pe arete, then nou pou bizin fer war spesialis, kot zot gagn bann appliance, bann feray pou met dan labous. Komansman, nou met bann ki kapav mete tire, ki ena enn ti blokaz devan, ena enn ti feray devan, ki letan pou met so ledwa, li pou aret li, li pou remind li ki ou pa sipoze fer sa. Me, e la, si sa zanfan i persiste mem, nou bizin met bann ki res dan labous, ki pa pou kapav mete tire. Me selman si sa paran inn fer sa zefor kot lakour depi tipti, inn remarke ki ena sa problem, usually mama i arete. E parey mo'nn dir, arete zot mem, zot mem zot arete. Si persiste ki zot pou bizin raport kot nou. E si inn fini ena lefe, ena zanfan ki paran pa aret li boner, inn fini ena lefe zot labous. Ledan inn tord, ledan inn avans devan, zot devlopman lamaswar inn gagn afekte, la nou pou bizin, spesialis pou bizin interfer ki met feray, aranz sa ledan. Selman nou bizin aret sa habit. Akoz si pa pe aret sa habit, kan ou pou aranz ledan, li pou revinn parey avan. Li pou retourn parey avan. Wi. Me Dokter Nazma, ena adilt ki ankor tete ledwa. Yes. Si pa gagn arete, si nou pa'nn war li depi tipti, usually komans tipti. Li pa fasil pou enn adilt komans tete ledwa gran. Li komans tipti, si pa gagn arete, nou pa aret sa habit, then nou pou adilt tou, li kontign fer li. Dan enn lot fason, letan ou pe dir, dan zanfan tete ledwa. Apre, kanmem la, ena enn lot teknik ki zot servi. Se pa tete ledwa, zot donn enn siset. Wi. Ki diferans? Tousala, usually, zot, ena landrwa ki advise pou aret tete ledwa, kan ledwa i sal, ou donn enn siset. Apre, zot fer bann diferan laform sa siset ki enn tipe pli, li pa pou napa gro lefe lor labous as compared to ledwa. Me selman, a longer ditan, si sa zanfan pa aret servi sa siset, li pou ena mem lefe ki enn ledwa. Akoz still ou pe suck. Li pa pe ede, savedir. Li pa pe ede. So, ou kapav donn li tipti, selman apre ou pou bizin aret li. 3 an, 4 an, ou pou bizin aret li. Li pou tro tar pou li kontign servi sa siset. Ti baba, ena dimoun ki done, me selman si ou kapav avoid tete ledwa, avoid donn siset, it's the best. It's the best. Savedir ou ki dan lakour ki pe regard nou la, bann ki ena zanfan, zis fer sir zot zanfan pa pe tete ledwa e avoid siset konpletman, akoz li pou ena lefe lor so lasante labous, parey Dokter Nazma inn dir. Lot ki nou tom lor la, se respir par labous. Wi. Ler nou koz lor respir par labous, usually enn blokaz, ena enn blokaz dan nene. Parey nou gagn enn ti flou, nou pa pe kapav respir par nene, nou tant pou respir par labous. Kot nou konsern i vini, si sa pasian i kontinielman pe respir par labous. E usually enn blokaz ki pe kontigne. Li pa zis enn ti flou, petet ena enn adenoid, enn polyp, enn nasal deviation. Bann problem dan nene ki fer blokaz, ki prezan sa pasian pa pe kapav respir par nene, li tant pou respir par labous. Li kit labous ouver. E sa, li ena so lefe lor labous. Labous pe reste ouver, ou pe respir par labous, li tant pou fer labous sek. Letan labous li sek, ena so lefe lor ou zansiv, ou zansiv pa sipoze pe reste sek, li sipoze labous pe reste ferme, pe reste moist. E li tant pou afekte ledan ankor. Pou tant ledan ou vinn devan, e ena so lefe lor labous, e li tant pou fer labous reste ouver. Ledan, dan plas ou ledan i vinn lor kamarad devan, li tant pou ena lespas. Zis parey letan ou pou tete ledwa osi. E so solision, ou bizin al address. Sa paran bizin war, koumadir sa zanfan, li pe dormi labous ouver, li pe tant pou kit so labous ouver pou li respire, li ena blokaz. Paran usually pou remarke. E you have to address it. Solision, ou retir sa blokaz ki pe arive dan nene, pou li kapav respir par nene. E si sa zanfan inn abitie respir par labous, then nou pou bizin ede ek bann lexersis ki pou li fer pou li reabitie respir par nene. Wi, kit so labous ferme, respir par nene. E la osi, nou ena bann ti appliance ki nou servi pou sa. Nou'nn koz lor tete ledwa, aprezan, li ena osi lor koz lor bout lalang. Wi. Li pa zis koz lor bout lalang. Letan nou koz lor bout lalang, lalang i tant pou al devan, tant pou pous lalang devan. Ena dimoun i pous devan, ena dimoun i pous par kote tou. Mo pe sey fer, mo, silvouple. E sa usually swiv letan dimoun tete ledwa. Letan ou tete ledwa, si ou kontigne, li tant pou fer enn lespas li, ant ou ledan devan. Letan sa lespas li la, bann ti ledan devan la, i tant pou kree lespas, so ledan pa join ek kamarad, i tant pou reste ouver. E la, dimoun, i tant sa pasian, i tant pou met sa lalang dan sa trou. I tant pou pous sa, e pou sa, i pous plis sa ledan devan. E usually, sa i enn rezon, ouswa ena bann petet tonsillitis, bann blokaz dan lagorz, ki tant pou fer sa pasian pous so lalang devan, or lalang i gro, so lalang i inpe gro, ki li prezan i pa'nn practice pou li ki li dan son pozision normal. Ou lalang i sipoze dan ou pale. I sipoze reste dan ou pale, tan ou anval lakas osi, i sipoze mont dan ou pale. Si ou pou anval lakas, ou pou war ki letan ou anval lakas, ou lalang i tous dan ou pale, fer enn ti lafors, apre ou anval lakas. Me sa bann dimoun, tan zot anval lakas, zot lalang i pous devan. E ena osi infantile swallow. Letan ou ankor ti baba, ou pe servi liquid, ou feed by liquid, bwar dile, ou pe tete. E nou fason anvale enn ti baba, fason anvale adilt, li diferan. Li diferan. Ti baba, zot tant pou zot lalang devan, pou zot anvale. Zot ploy zot lalang, pou zot pran maximum dile, maximum liquid. E si sa, ena zanfan ki kontign tete pou enn ta letan, ouswa zot kontign servi bottle pou enn ta letan, e sa i fer zot reste, sa fason anvale ti baba i reste. I reste parey. Zot pa adapte sa fason anvale adilt, ki sipoze vinn letan ou koumans moule, ou koumans manz kiksoz ki pli solid. E sa i enn bann rezon ki zot ena sa pous lalang devan tan zot swallow. E sa i ena enn lefe akoz lor ou labous, pou devlopman ou labous, ou bann muscle ki andeor avek ou lalang, zot lafors i sipoze balanse. Me letan ou pe pous ou lalang devan, ou muscle deor, i ena plis lefe. I tant pou ferm ou lamaswar la, mem nek ou war dimoun, zot lamaswar i ferme. E zot ledan i tant pou pous devan. Tousala i bann lefe ki ena lor devlopman ou labous. Me ki so solision, dokter, pou sa bann koumsa? Premierman, nou bizin idantifie li boner e nou ena bann ti lexersis. Si ena enn obstruction ki pe fer sa pasian pous so lalang devan, then nou bizin address sa premie. Apre, nou ena lexersis ki nou fer, kot nou fer sa pasian practice the normal way ki sipoze swallow. Kot li met so lalang dan so pale, consciously prezan. Li met so lalang dan so pale, li anval lakras. La, li bizin fer li repetitivman. Adapte. Enn prosedir ki difisil, sa? Lor komansman, wi, be once zot abitie, zot fer li. Akoz mo war kot inn marse dan zanfan, kot ou donn zot sa lexersis, zot fer. Consciously fer, apre zot fer li natirelman. Parey nou, nou pe fer, ki letan nou anval lakras, nou lalang al dan nou pale. E si zot pa pe fer li, then i vinn enn reminder ankor, kot nou bizin met appliance, kot ena enn ti feray, ki montre zot kot pou met zot lalang, i anpes zot pous zot lalang devan, e i remind zot kot zot pou met zot lalang pou zot anvale. Savedir sak bout, i ena bann appliance, si kiksoz. Wi. Nou pran li diferan step. Premierman, nou sey les sa pasian fer li lor limem. Nou sey ankouraz li pou fer li lor limem. Si pa pe kapav, then nou rod lezot fason pou ed li. E of course, letan nou fini fer sa, nou break sa habit, nou bizin aranz ledan prezan. Prezan aranz ledan. Aranz ledan, wi. Apre, i ena, because nou reste lor sa bout la, i ena sa bout kot souvandfwa nou dir enn dimoun pe grins so ledan. Dimoun i dir grins so ledan, savedir ankoler, savedir kwa? Ki gagn, vedir pe grins ledan, me san mazine pou dir i form parti dan lasante labous, sa grins ledan. Wi, grins ledan, i pa kiksoz ki normal, i ena enn lefe ki pou fer lor labous. E usually, parey zot dir stress related dan adilt. Dan adilt, i stress related. E boukou dimoun pa kone zot pe grins ledan. Wi. E usually nou dir sa partner, sa dimoun ki letan pe dormi, dimoun i tant pou fer letan zot pe dormi. Rar zot fer li dan lizour, letan zot conscious, zot fer li dan zot somey. E sa dimoun ki kekfwa pe dormi obor ou ki pou tande ki ou grins ledan. E pou zanfan, i arive tou. E most of the time, i akoz zot ena, nou advise pize. I enn sign ki ou bizin piz sa zanfan. Ler pe grins ledan? Wi, si ena intestinal parasites, zot tant pou pize, zot tant pou grins ledan. Zanfan, sa i enn sign ki kapav dir ou ki inn ler pou piz sa zanfan. E, of course, sa ena lefe lor labous, akoz letan ou pe grins ledan, i iz ou ledan. Mo ti pe al dir koumsi i pa vinn drwat. Ou ledan gagn manze, i desann, i afekte balansman ou labous, fonksion ou ledan, e afekte ou joint. Kot ou war dimoun i koumans gagn joint pain, ki vinn kot zot zorey la. Sa i bann lefe ki ena. E usually, ou bizin war ki ou pe gagn sa problem, and the management, i parey si enn zanfan ki pe pize, enn adilt, ou bizin manage sa stress. Ou bizin manage sa stress. E si i pa pe kapav manage, nou donn enn appliance ankor ki anpes sa ledan tous ek kamarad. I parey enpe plastik, nou dir li splint, oral splint, ki kouver ou ledan, i anpes li, i anpes ou grins ledan. Savedir bann adilt, nou bann adilt, nou, biensir, ena boukou presion. Nou strese enn kantite, zis eseye evite, koumsi pou kapav grins ledan, ou kiksoz. Enn lot alternativ dan plas grins ledan? Well, sa dimoun parey mo dir, pou fer li unconsciously li. Li pa pe kone li pe fer li. E usually dan son somey, li pa pou kapav prevent. So, this is when nou bizin manage sa stress, sa rezon ki pe fer li grins ledan. Parler, ena bann problem dan labous osi, ki petet son filling ki'nn fer inpe o, ki prezan pe fer debalansman, ki pe fer li grins ledan, swa ena enn bout ledan ki'nn kase. Sa osi nou kapav address nou as dantis. Me si stress related, then sa dimoun bizin manage son stress e nou, nou kapav ed li par donn li enn splint. Me selman alternativ, petet de-stress, bann lexersis, however you can de-stress. Terapi, bann lezot kiksoz, al dan delo sale, get yourself busy, koumsa ou pa kapav grins ou ledan, akoz parey dokter inn explike, ena so lefe ki vinn avek tou sa bann fakter ki nou pe aborde la osi. Ena so lefe ki vinn avek, e apre la ki dantis li kapav address sa bann problem, me selman eski tou li kapav gagn adrese, oubien ena ki bizin reste koumsa mem? Most of sa bann habits, ou kapav adres li oumem, kot lakour, e si ou vinn boner kot nou, nou kapav aret li. Depi boner ki li pa vinn pli grav, e ki pa fer lefe advers lor ou labous, lor ou figir, parey, si ou pou get bann portre, ena ler ki pa afekte zis ou labous, li afekte devlopman ou figir entirely, akoz ou labous li form par ou figir, si ou pe pipis par labous, ou nene pa pe devlop bien, kot ou nene la pa pe devlop bien, li afekte devlopman ou figir. So, si ou war li boner, espesialman bann paran, ek dan bann zanfan, si ou pe war li boner, ou pe aret li, e ou pe rod sa led boner, li pou definitivman ede, ki pa pou ena sa lefe advers. Dokter, how boner? Bann premie grinse la, grinse, ou obzerve parey pou tete ledwa. Si parey la mo pe dir ou, si ou war li pe kontinielman tete ledwa, li pa pe arete. Ou war tanzantan li asize dan enn kwin, li pe get televizion, li pe tete ledwa. Tou sa ki pe fer, pe tete ledwa. Li pe tete ledwa. Then ou sipoze konserne. Si ou pa asire ki pou fer, ou amenn li kot dantis, fer check-up, koze ek ou dantis, ou dantis ava advise ou. So, as soon ki ou war ena issue, ouswa ou war sa marmay toultan pe pous so lalang devan. So lalang toultan deor, li pe pous devan. Report. Ou report, wi. E nou, letan nou fer check-up, this is why we advise check-up. Letan nou pe fer check-up toulezan, sa pasian pe vini, nou pe gete, nou pou war sa bann ti sign, ena bann fason ki nou war bann ti sign. Par exanp, fer tete ledwa, ou pou war lor so lame. Ou pou tant pou war bann ti callus, ouswa ena ler ki ena fungal infection osi, tousala, li bann kiksoz ki arive letan marmay pe tete ledwa. Savedir, dan lakour, tousala, li bann habits, oubien bann move konportman ki nou pe adrese la bomatin dan topik konversasion. Si ou pe war sa bann kiksoz, swa avek oumem, swa avek ou zanfan, now is the time to report. Me si ou kapav evite, evite, me selman si ou pa kapav, ou pe persiste, li insiste, then ou pou bizin al war bann dantis dan ou klinik, ouswa ou desann anba kot Yellow Roof. Usually nou advise dan zot klinik. Dan zot klinik. Call zot klinik, rod enn appointment, have a check-up done, e sa dantis ki war sa pasian, li pou kone si sa pasian li pou kapav manage, ouswa si pou bizin refer kot spesialis. Yellow Roof, nou ena zis bann spesialis. Tou spesialis Yellow Roof. Yellow Roof, wi. Bann dantis dan klinik, se pa kapav adrese, zot bizin, zot pou bizin avoy kot spesialis. Bon, pou bizin pas kot dantis dan klinik, si zot pa kapav, zot ava avoy kot spesialis. Enn lot konportman, sa toultan, mwa osi mo fer, ne? Toultan nou war li arive, se bien si se mord lalev. Wi. Mwa, mo fer sa toultan, mo pe imazine, mo pe rod solision pou enn problem ki la avek mwa de trwa fwa, koumsi mo pe dir, "What do I do?" Sa kote selman toultan, mo tant pou mord sa kote. Bon, pe dimoun li fer sa, mord lalev. So, mwa, mo pa ti imazine pou dir enn move habits ki nou pe fer. Mord lalev, again, li stress related. Parey ou'nn dir la. Parey letan dimoun pe grins ledan, zot tant pou mord lalev. Li pa zis mord lalev, nou dir li bann lip habits. Lip habits. Zot mord lalev, ena dimoun ki lalev li sek, zot tant pou pas lalang lor lalev. Sa osi, it's not a good habit, akoz ou lakras, li tant pou fer lalev sek plis. Plito ou pas enn lip balm or Vaseline ki pou donn sa moisturization. Lip therapy ki ena la. Wi. Pas lakras, pas lalang lor lalev, li pa ede. Apre, ena dimoun pou tant pou met zot lalev anba zot ledan, morde. Sa osi ena lefe lor ledan, li tant pou fer ledan avans devan. Tousala, li bann habits. Parey letan pou mord lalev osi, linfeksion, ou pe morde, ou pe fer trauma. Ena ler ki dimoun li mord lalev, sitan boukou ki, wi, li tant pou pete, li tant pou fer bann diferan trauma ki afekte ou lalev. So this is again, li pa enn bon habit. E si sa dimoun pa pe, donk si ena appliance osi pou sa. Mo ti pe ale pou dir solision, appliance. Solision parey, the cause. Si ou pe fer letan ou strese, ou tant pou be conscious about it. Ou fer sir ki letan ou strese, si ou pe koumanse, ou arete. Or si ou pe stress related, ou sey manage sa stress. E si sa dimoun li persiste, espesialman dan marmay, then nou kapav donn zot en oral screen ki tant pou zot kit zot lalev lor la. E swa nou met enn appliance labous ki tant pou anpes zot, zot kapav met zot lalev anba zot ledan. Anba zot ledan. Dokter, nou pe dir mord lalev, wi, be selman ena andan la. Souvandfwa nou fer sa, letan nou pe manze, kekfwa nou manze, manze tro bon, swa nou manke, nou tant pou, ek nou ledan, nou pers par andan. Nou tant pou mord dan lazou. Wi, wi. Wi. Li arive parey ki letan ou pe manze, parey ou dir, mord dan lazou. Me ena dimoun ki fer li consciously osi, stress related again, zot tant pou mord dan zot lazou. Zot grens ledan, mord lazou, li bann mani, li bann unconscious parey zot fer li, ki zot zis fer sa pou manage sa stress, sa pou de-stress, me sa osi ena lefe. Akoz ou pe kontign dan lazou, sa. Akoz ou pe kros ou lazou, ou santi par andan, letan li krose. E continuous, ou kontign fer li, sa continuous trauma, ena lefe li. Kot nou, continuous irritation, li kapav koz kanser dan labous. Si ou pe kontign, parey ledan li sharp, ki pe kontinyelman pik, koup ou, li kapav koz kanser. So, tousala, li bann kiksoz ki nou bizin rekonet li boner e aret li. Wi. Nou bizin konsian lor lasante labous, nou pe koze, biensir, la nou bizin konsian tou sa bann kiksoz. Sa mazine kekfwa ou krwar sa, me selman li bann move konportman ki bizin gagn arete, swa ou bizin desann kot dantis, la bann dimoun ki per dantis, zis sey evite sa bann kiksoz. Apre enn, sa osi tou dimoun i fer, kan ena match foutbol pli interesan, li kan ena kiksoz, en bon fim nan, mo pa kone, en kiksoz sa bonpe dimoun i fer, se manz zong. Mo kone boukou nou dan lakour, zot kontan manz zong, li osi, li gagn konsidere, klase kouma enn move habit. Manz zong, dokter? Manz zong osi, parey nou dir, stress related. Bon, mo dir napa vitaminn ladan, mo dir. Ou bizi pe fer kiksoz, ou petet pou met ou zong dan labous, ou pe manze, e tant pou follow bann habits ki pa'nn arete tipti, parey si ou'nn abitie tete ledwa, ou'nn abitie mord lalev, mord zong osi, manz zong osi, vinn ansam. E ena dimoun, li pa aret ek manz zong, li koumans manz so kreyon, tan li pe ekrir, koumans mord lor so bolpenn. So, nou tant pou koumans, ena dimoun ki, parey bann dimoun ki koud, zot tant pou mord lor zot zegwi, diferan kiksoz zot tant pou servi pou de-stress, pou mord lor la, pou tir sa stress. So, sa ena lefe lor ledan, premierman, li kas ou ledan, li parey ou pe manz bolpenn, kreyon, li chip ou ledan, li kapav kas ou ledan, si pa kas ou ledan, kontinielman pe met sa lafors lor ledan, li kapav touy ou ledan. Ledan pa kase, be selman dousman, dousman, sa ledan li mor. Li sitan pe gagn irite, li fer li fais li fer li, wi. Sa nerf, li sitan gagn irite ki li mor. Tousala, li bann lefe. Sa bann ti kiksoz ki nou fer, ki nou pa pe realize ki lefe dan nou labous. Li vinn grav. Avan ler nou al lor so solision, biensir, ena dimoun ki manz sa zong ziska li ariv lamwatie, koumsi la, ou pa vwar nanye. Kontinielman, ou pe fer sa toulezour, ou pa kone kantite fwa par zour ou fer sa, me selman, li napa nanye finalman, wi, ziska ou lot bout par anba la, lapo ou ledwa. Wi, li vinn enn konsern, e hygiene osi. Lame, li toultan dan salte, pa toultan ki nou pe lav lame avan nou pe manz zong. Wi, wi. E lame, bolpenn, kreyon, kreyon osi ena so led ladan. Tousala ena so lefe lor lasante, pa zis lasante oral, lasante an zeneral. So, li best avoided. Tousala, li pou bizin gagn avoid. So solision pou manz zong? Again, de-stress, be conscious, parey pou met lor ledwa, ena dimoun, li sey met enn ti kiksoz lor la. Ena bann madam, li sey penn, li sey penn, fer zoli pou dekouraz zot pou manze. Ena diferan solision, me selman you have to be conscious ki mo ena sa habit e mo bizin fer fason arete akoz li pa bon pou mo lasante, pou mo lasante oral. Ouswa met enpe Cutex, ouswa ena bann fo zong ki bann madam kontan fer bann fashion. Mwa, granmersi sa enn habit mo napa. Mo pa kontan manz zong, mo kontan mo zong bien, bien long, bien nice. Me selman ou ki dan lakour ki kontan manz zong la, apartir azordi, plis ki ler pou ou arete, ou lot fason pou ou de-stress, enn lot fason, parey dokter inn dir, pa manz sa zong akoz, parey dir, lame ou pa kapav lav tou lazourne, tou le 5 minit, ou pe manz ou zong. Pa kone kot ou lame kapav pase, li amas boukou kiksoz ki kapav fer ou sa, akoz li pa en kiksoz. Sinon, li ena so soz ki vinn avek li, so ti materyo. Pou zong. Pou manz zong. Li napa nanye, li. Zis li ki pou napa, sa vedir. Me selman, li pa vedir ki ou kontigne manze, zis si ou kapav evite, anou evit li, biensir. Zis, zot bizin konsian, zot bizin konsian ki zot pe fer sa habit e aret li, aret li boner avan li ena sa move linpak. Manz zong. Ena dimoun ki avale. Sa, ki enn lot konsern. Ki lefe? Enn lot konsern lor zot lasante. Sa zong, parey nou pe dir, sal. Lapandisit. Pa sipoze pe aval sa zong. Wi. Mo pa sir so lefe dan lekor, me selman mo asire napa enn bon lefe. Pa sipoze pe aval. Li pa sipoze akoz zong. Tou sa ki nou avale, li pe al dan nou lestoma, li pe al dan nou vant, parey nou dir an kreol, tou sa ki nou konsome. Be sa zong la, li pa, koumsi ou get li, ou zong, li red, parey ou pe, lefe ki pe fer lor nou ledan, kwa ki pe al fer dan Dan lekor, exakteman. Espesialman si ou met enn ti nail polish, ouswa si enn ti salte. Avek son ti Cutex tou ansam, li fer sel desann. Li bizin, nou pe riye, me selman li ena son lefe ki vinn avek. Mo mazine, letan lane progrese, nou kapav gagn dimoun ki pou vinn donn nou enn tipe plis, se dokter petet, ki a donn nou enn tipe plis kwa ki lefe ki ena, ki ler zong i al dan nou lestoma. Me selman sa bann habits ki nou koz lor la, la bomatin, Sesel, anou pran enn tipe plis responsabilite, si nou kapav evite, evite, e si i pou kontigne, la dokter i pou bizin mele, dantis i pou bizin mele bien mem, e pa bliye, yer ti lazourne mondial lasante labous, se poukwa ki nou pe koz lor la ozordi. Letan nou pe koze, ena bann text osi ki'nn tonbe, biensir, dokter, nou pou regard bann text. Li dir, "Hi, bel dam." Mersi boukou pou sa, mardi bomatin. Li dir, "Doctor, tell me, eski ena problem pou kit enn ledan ki bouze olie extract li si li pa fer mal?" Ok, la nou out of topic, se si enn ledan i bouze, li tou depan lor kantite bouze. Li napa nanye pou fer ek sa bann konportman si bouze. Non, li napa nanye, me selman sa bann konportman kapav, parey si ou pe manz zong, si ou pe manz zong, si ou pe met kiksoz dan labous pou morde, li kapav result ki ou ledan i bouze. Me si ledan i bouze, the best person li pou enn dantis. Sa dantis la gete to what extent, ki rezon sa ledan pe bouze. Si kapav aret li, si kapav aret li lamem, ki pa bouz plis ki sa, so, li bouz enn tigit, ki nou dir grade 1, la, sa dantis pou fer, me si li bouz enn kantite ki preski tonbe, so, napa solision apart ki tire. Me selman parey mo'nn dir, sa dantis ki pou war sa dimoun, ki pou kapav dir li exakteman ki son problem, ki rezon son ledan pe bouze, e ki manier pou manage sa ledan bouze. Savedir tou sa ki nou pe fer, sa bann oral habits, bann konportman, li ena enn lefe lor nou lasante labous, an term, nou pe koz lalev, nou pe koz ledan, nou pe koz nou lalang, bann de trwa lexanp ki nou tire la bomatin, ki nou pe koz lor la, selman dokter. Lasante labous limem, li sa de trwa konportman, bann oral habits, de donn nou bann lezot other habits ki nou devret petet evite. Evite, yes. Parey mo'nn nome, zegwi, bann dimoun ki koud, li tant pou met zegwi dan labous, ouswa redi zegwi, redi difil ek labous. Sa osi ena son lefe. Zegwi, pa nou met tant pou met sa, wi, sa ti bout difil, pou sa ti trou, pou trou zegwi, pou met, labitid sa, hein? Petet sa difil pou napa gran lefe, me sa zegwi, li tant pou kas ledan, li tant pou fer chip ledan. Wi. Sa li enn, e manz kreyon, manz bolpenn. Apre, nou fason brose. Fason brose, si nou pe bros for, nou pe bros ledan for, ki ena enn serten presion ki ou sipoze mete, ki ou pa pe pez li tro for, ki ou bizin, toultan mo dir dimoun pa fer koumsi ou pe lav linz. Pa frot for. Wi, apre, letan ou pe bros ledan, ou tant pou pas lor zansiv osi. Si letan ou pe pas lor zansiv, li pe fer fer mal zansiv, sa li montre ou enn sign ki ou pe bros tro for. Or si ou bros ladan, ou war li pas enn semenn, de semenn, li koumans ouver. Ena pou sanze sa. La, savedir ou pe bros tro for, akoz bros ladan sipoze sanz tou le 3 mwa. Si pas enn semenn, de semenn, ou bros ladan koumans ouver, savedir ou pe bros tro for. Sa li bann sign ki ou pe bros ladan tro for. Oubien bros ladan ki fay. Bon, sa, tousala, ena. Me selman, usually, li presion ki enn tipe tro for. E mem, ena dimoun ki servi toothpick. Wi. Toothpick pou tir manze ant ledan. E sa osi enn move konportman. Wi, enn move konportman, sa. Pou tir manze, ou bizin servi dental floss. Kekfwa koz li dir toothpick, e zafer pou fer tout. Wi, mo krwar sa non inn donn enn move. E plito servi floss. Nou ena dental floss, nou ena interdental brush ki nou kapav servi, nou ena bann kiksoz ki spesifikman pou tir ledan, pou tir manze ant ledan. Pa tou pik. Tou pik, i tant pou fer lespas, i kre lespas ant ledan, i fer plis lespas pou sa manze pri. I segn. I andomaz ou zansiv. Sa i bann ti pratik ki pa bon pou nou labous, pa bon pou nou ledan, ki nou pa sipoze pe fer. Dokter, nou koz lasante labous toultan, e ler nou mazinn lasante labous, premie kiksoz ki vini, se ledan. Me dan labous, ena lezot kiksoz ankor. Nou koz lalang, zisteman, nou koz enn lefe lalang limem. Ok. Parey mo'nn dir, lalang, li ena son lefe la, li ena speech, e nou bizin li pou koze, nou bizin li pou anvale, nou anval lakras, nou anval nou manze, nou lalang, i ed nou. E son letan, parey mo'nn dir, i balans sa lafors deor. Sa muscle deor, i apply pressure andan, sa muscle, sa lalang, li apply pressure deor. E i fer ou pozision, ou ledan, devlopman ou lamaswar, tousala, ou lalang, i ena son lefe. Yes, e nou pa napa zis ledan dan labous, e nou bizin take care of tou kiksoz ki dan labous. E nou lasante lekor antie, mem nou diet ki nou pe fer, si nou pe manz bien, i ena linpak lor nou labous. Nou labous i form par nou lekor. So we take care of our mouth, it helps with our whole health, whole body health. Apre, nou lasante osi an zeneral, si nou take care nou labous osi. Me la, bon, se lor lalang enn ti kou. Parfwa, nou pa kone si ou kapav dir, parfwa, nou gagn dir pou dir lalang, i enn carrier pou bann mikrob, bann germs, swa anba, swa anler, lor lalang, ena boukou mikrob. Yes, e manze i pri, ena bann, letan pou get ou lalang, i pa soft li. Enn tipe rough, ena bann taste bud, ena bann ti papila. E manze i pri ant. I inportan pou bros lalang. Letan nou bros, nou pa zis bros ledan. I inportan pou nou bros nou lalang osi. Me souvan dimoun i bros lalang, zot bros zis anler, zot pa bros anba. Anba. Laplipar ditan. Letan ou pe la, anba pa usually, i pa fasil pou manze reste, si ou pe lav ou labous, ou pe anler, i inportan. Anler lor la, i inportan pou bros, akoz i rough. E rough, manze i pri. Ou santi la, ou pas bros adan lor la, ou santi la, ou bros adan, i pas lor la. But how often that we should brush our tongue, pa nou teeth, me nou tongue? Whenever ou pe bros ledan, bomatin, aswar, de fwa par zour, nou ankouraz bros ledan, e letan ou pe bros ledan, i inportan pou bros lalang osi. Akoz letan ou pe manze, ou ledan i gagn kontak ek manze, whatever ou pe bwar, ou lalang, i gagn kontak avek manze, ek sa ki ou pe bwar osi. Me eski i ve dir ki tou sa mikrob i pe sorti letan ou pe bros ou lalang, oubien? Non, ena bann mikrob ki normal dan labous, me selman nou bizin tir bann manze ki pou ankouraz bann mikrob ki pa sipoze la pou reste dan labous, ki pou fer linfeksion, ki pou fer linflamasion. Once nou netwaye, the normal ones pou reste li. Me selman nou pa pe ankouraz sa ki pa bon pou li build up dan labous. Savedir ou ki dan lakour, si ou pe ekout nou, lalang osi, parey nou koze, i form parti dan nou lasante labous, biensir, alor, pou fer sir ki ou evite bann kiksoz ki nou pe koz lor la, bann kiksoz ki inportan, ki nou pa pe vwar, petet nou pa pe tande, me selman ki arive, dokter? Yes, parey nou dir, inportan pou zot detect sa bann habits boner, pou zot, si zot pa pe fer li, pa koumanse. Si zot pe fer li, arete. Si zot war zot zanfan pe fer li, pou zot rekonet li boner. Aret li. Fer sa zefor pou aret li. Si zot pa pe kapav aret li, pou amenn sa zanfan kot nou, kot nou, nou kapav ede. E wi, fer sa zefor pou zot pa fer sa bann move konportman. Nou'nn koz la, bros ledan, nou'nn koz bros lalang. So, ena enn lot konponan, ena mouthwash. Ki so linportans? Yes, mouthwash i additional pou bros ledan. Usually, dimoun i servi mouthwash parey si zot inn, letan zot inn fini manze pou tir gou manze. Si nou bros ledan, ou napa linportans pou al servi enn mouthwash deswit apre sa. Me selman parey si ou pe gagn enn infeksion dan labous, kikfwa sa mouthwash i ede, ena ler ki i medically, i medical sa mouthwash ki i pou ed ou pou tir sa linfeksion, pou resolve sa linfeksion. Or, parey mo dir, ou fini manze, apre pe letan ou anvi tir sa gou dan labous, si ou pa le zis lav li ek delo, ou kapav servi enn mouthwash. Mouthwash i ena preski mem kiksoz ki ena dan dentifrice. So, letan, si ou bros ou ledan bien, ou pa bizin servi mouthwash immediately. Me selman, ou kapav servi li lezot fason ki, letan ki ou pa pe kapav bros ledan, ou kapav servi mouthwash. Ena dimoun i mars ek zot mouthwash ki, whenever zot santi, wi, zot anvi lav zot labous. Sirtou letan zot fini dezene, midi zot dan louvraz. Yes. Midi zot zis, ler zot fini dezene, zot lav zot labous, apre zot war zot pas enn tipe mouthwash, apre zot large. Me apre, i ena nou bann granmoun lontan ki dir, ou koup limon, ou pas lor ou lalang. Wi. Pou ed, i ed zot enn kantite. Mo pa kone si I pa sound familiar to me. Selman limon, i ena son lefe. Well, ledan, i pou, i ena fer ledan sansib, i grins. Wi, i grins ledan, i tant pou fer ledan sansib. Li tant pou irit ledan. So, parey bann dimoun ki met limon dan delo, zot pe continuously servi, zot war apre ledan i koumans vinn sansib. So, nou bizin conscious about son lefe. Savedir, li pa enn bon pratik sa, zafer pas limon lor lalang? Si ou pe fer continuously, I don't think so. Mo pa krwar li pou enn bon pratik. Ou pe continuously expose ou labous avek sa limon, sa kontak limon direkteman. Yes, spesyalman pou ledan. Plito ou zis bros ou ledan. Ena bann brosadan ki par deryer, petet dimoun pa kone, par deryer sa, kot sa brosadan, kot ou bros ledan, par deryer, ena enn ti roughness, li sipoze pou bros lalang avek sa. Ou kapav servi ou brosadan, ou bout devan mem, kot ou bros ledan. Sa bout ki pli red deryer la? Ou brosadan li mem, li ena sa bout kot ena sa bann ti plim kot ou bros ledan. Me selman par deryer sa head, par deryer sa bristle, ena enn ti bout, laplipar brosadan, ena enn ti bout ki i meant pou bros ou lalang avek. Ou kapav servi sa, ouswa ou kapav servi ou bristle mem normal ki ou pe bros ou ledan. Sa bout kot ou bros ou ledan avek. Me what about bad breath, bann, letan nou koze ou santi bann loder dan labous? Ena ler ki labous mem ki sal, savedir dimoun pa pe bros bien so labous, li pa pe bros ledan, li pa pe okip so labous, ouswa ena linfeksion. Ena ler ena linfeksion dan labous, ensi ki ena linfeksion zansiv. Cavity, li kapav ena cavity, enn trou dan ledan, li kapav ena linfeksion zansiv, linflamasion zansiv. Sometimes it goes deeper. Kot sa dimoun pe gagn linfeksion, ki pe gagn gastritis, ki pe gagn lezot kiksoz ki pe fer sa reflekte dan labous. Tousala e bann sign. Labous pa la ed ou detekte enn ta lezot problem ki ou ena, parey bann dimoun ki pe gagn diabet, kot zot pou war zot, be, pasian vini ki i pe maintain bien hygiene, selman ou war li so zansiv reste anflame, i segn tou lazourne. Letan ou pou fer la, al chek disik, al chek tansion pou war ki ena sa tansion, sa disik ki pe fer li gagn sa linflamasion zansiv. Wi. So, labous, letan ou al fer check-up kot dantis, li kapav ed ou dekouver enn ta problem. Enn paket zafer dan labous, pa zis krwar ki enn ti kiksoz, nou leve bomatin, nou bros ledan, nou riye. E ok, be, enn paket kiksoz i pase dan labous, alor Sesel, zis pran boukou, boukou swin, nou pran nou responsabilite, sirtou lor bann zanfan osi, e nou adilt, nou bizin kapav montre sa bon sign responsabilite avek nou zanfan, e nou zanfan, li kapav swiv nou, sirtou lor bann konportman ki nou koze la. Mo pran enn text, mersi, ki dir, eski i vre, i bon ler ou fini bros ledan, avan ou bros ledan, ou pa lav ou labous, ou kit sa dantifris ladan? Yes. Ideally, ou pa sipoze lav ou labous letan ou fini bros ledan. Ou zis krase. Wi, akoz sa dantifris, ena so bann, so bann fluoride? Fluoride, ena sa ki anpes pouri, ena sa ki anpes loder, sa ki anpes calculus forme dan labous. E si ou zis krase, li tant pou reste la ou tou ledan, li fer so lefe. Espesyalman, ena bann dantifris, parey Sensodyne pou ledan sansib. Si ou ledan sansib, bon, nou advise pasian, letan ou fini bros ledan, kit li dan labous. Zis krase, zis kras sa ti delo. Sa ti delo. Les sa dantifris ki ou'nn bros ledan avek ki toutotour ledan, fer so lefe lor labous. Me selman, boukou dimoun, zot pa kontan sa gou, zot pou lav labous. Me selman, ideally, ou sipoze zis krase. Kite. Yes. Vwala, ou ki'nn text, Dokter Nazma inn reponn ou kestion. Otan si ou kapav kit li, kit li dan ou labous, ideally, li sipoze kit dan labous sa dantifris, ena pa ti delo ki la, ou bros ledan, li vini. Zis kras sa ti delo, me selman pa lave, zis kit ou dantifris dan ou labous for the whole day, it's okay. Until ou pou manze, bwar, pou sorti li. Me selman, usually, espesyalman aswar, aswar ou kapav fer li. Ou kapav kite. Akoz aswar ou pe bros ledan. Ou pe al dormi. Ou pe al dormi. Aswar ou pe al dormi, landime bomatin ou leve, ou pe al bros ledan ankor, ou pe lav labous. So, li fer plis lefe aswar. Li anpes sa ledan pouri. Li ede pou anpes ledan pouri, anpes linflamasion zansiv. It's good, it's a good practice. It's a good practice. Sa bann ki pe fer li, kontigne fer li, pou sa bann ki pankor, la enn practice pou nou koumanse. Pou konklir, Dokter Nazma, etan done ki ou dantis senior dan Minister Lasante e Lazourne Mondial pou Lasante Labous ti yer, ki ou mesaz? Mo mesaz, zot labous, zot responsabilite, okip bien zot labous, fer zot check-up toule 6 mwa a 1 an, depending on sa ou dantis ki dir ou, konn bann konsekans, bann pratik ki ou pe fer toulezour. E petet aktivite ki nou pe fer, samdi nou ena aktivite, nou ena Anse Royale kot Chop Chop, avek kot post office anvil, kot nou pou ena lexibision, kot nou pou ena nou bann staff ki pou donn enpe ledikasion bann dimoun. Si zot anvi konn plis linformasion, zot ena boukou kestion, zot kapav pas dan sa bann landrwa. Dan sa bann landrwa. Vizite. Praslin osi nou pou ena le 1er avril, samdi le 1er avril, pou fer Grand Anse Praslin. Yes. Vwala, Dokter Nazba Elizabeth ki ti pe koz avek nou lor lasante labous. Biensir, la bomatin, dan topik konversasion, zot inn gagn ase kiksoz pou zot kapav al mazinn lor la, sirtou bann kiksoz, bann pratik, bann konportman, bann move konportman ki zot ti pe fer pou zot evite, pou arete. Alor, zis reflesi lor la. E Dokter Nazma, mo kone travay i la, petet ou a gagn enn tipe plis klian la, apre ki nou'nn koze kot Yellow Roof, sinon dan bann klinik respektif, biensir, dan zot landrwa kot zot reste. Me selman, pas enn bonn zourne zordi. Mersi pou fer letan pou vini, pou vinn explik enn de kiksoz la dan labous. Pou parey nou dir, i pa zis ledan, ena ta zafer ki pase dan sa labous, e sirtou letan nou pe koz avek enn lot dimoun, pe riye, nou pe dir, be, zafer ena bann dan, Dokter Nazma. Mersi boukou. Mersi, Carole. Se sa ti nou topik konversasion pou la bomatin.